bingela bachenuji yale mogo punduka bagoshunene Sabina sita kipaji Mzee Jagati Mzee Joseph Diamangege mayo gojagya matongo omwana wingwe naleka tungwa manafunzi gashina malongo gani na kesi ya mchongo mayo gojagya matongo omwana wingwe naleka tungwa manafunzi gashina malongo gani na kesi ya mchongo lelo haliane lya kulanga mase na sifiki silelo na katungo mwalimu wa nchongo na kanyela ndobo nena miaka 20 ongeza 30 naleka shoka na halukipala leji wisaka hamwane kokolanga mase hange yabina kotolile nkumpe baba okoto ndakamata mafulile kweli akanitungishe leji yomba go kwankana amapididi okochela Hey Nyandebe onyelile shimpakuleka tungwa kashiyenke tujagehe Yenke nyalele nyashenji nako jamitugo mpaka nabukuta idio mwanone apandeke kusoma lelo na ntonto alani kunane elelo hange ikela shitevye kogula nyankela elimu ndalingwe lazima lifume no bebe mpomoji ole katungwa mnango kobebe bebe ntendaji lamlaka kesi ateni kwa neyo leji nako kitile ngumbonele ntendaje ngumbeze yale mlezi chale ukatungwa Lako minu Kamanda mkalisha chini ngwinege chayi mpaka subale lunshiruluya ule ngwina uhuru uyo ntumiwa lika mene ubize mfano kumumunzengo kuba vijana ba maluminu uli kachila jela lejigisha kahisumbi mayo mayo gojagya matongo omwana wingwe naleka tungwa manafunzi gashina malongo gani na kesi ya mchongo mayo gojagya matongo omwana wingwe naleka tungwa manafunzi gashina malongo gani na kesi ya mchongo Eyo mpehebe lelo wachalwa mfwa Lelo nalewangao mnapejo yo wichanganya kao kokita ngumbe hale mwanone obolangi boko bosi fikisi kuhalibu ndoto ja mwanone lipala baba lileko husu lazimo halolwe obola so wako mpaka boleshila lazimo pale yayi Mzee Jagati bakojolele akia Mungu Butababa kete bakosha natakitile ngumbo mwana konale elepiditi okochela baba nalelo mbato mama leko chabalala leko cho mama bakosha tendaji baba naleko kwa makole natakitile ngumbe baba nobo miminyane nalento Bebe mpomoji kesi ndimu okumala kesi milioni 10 olole ndoho na tulile pongo jiza jiko jane Mzee Jagati uli nakahayile mwanone lejito saba twenga mbohabe nsabe nale yatima eselekadi etabatunga kaba yatima onelele yatima baba wazuma aleka mleta milioni 10 mwile mpaka Utana ruminu tutaka na jitulile pongo Halo afande Moru lekaka telekezi munamala kongwelo mama ale kujamalale wakuchaka mpaka na shinele Dio lekaka baba alisa ubaba uya wazuma aleka nale yatima upande wa baba alizo mama bakosha okolola mayo gojagya matongo omwana wingwe naleka tungwa manafunzi gashina malongo gani na kesi ya mchongo mayo gojagya matongo omwana wingwe naleka tungwa manafunzi gashina malongo gani na kesi ya mchongo
Wewe ndio Regina wa kwangu naye mjua. Regina shujaa, tulivyokuwa tumepanga umeenda mle. Yaani ndio nakupendea hapo hapo. Sasa baby, vipi kuhusu mtoto wetu? Kuhusu mtoto usijali. Njoo kwanza mtoto, njoo kwanza. Unajali tena kuhusu mtoto? Nakwambia hivi, nitakulea wewe, nitamlea mtoto. Yaani usijali mambo kwanza, hebu ngoja twende huko.